Iei werei met. Kumwail wia met ong ni kepikipik. Ni duwehte ni keimwseklahn pwukat, e ketikihda kahl en wain, mahsanih, Kahl en wain wet, ih sapwellimen Koht inou kau, me wiawihkihda ngihtao, ansou koaros kumwail kin wia. Kumwail pahn met, ansou koaros kumwail pahn mwahl pilada wet ni nimesen kelen wain, kumwail kalohki mwaren Kauno lao e pahn ketin. Duwehte Kaun Sises, ih pwung me ketin kangkangla pwehn ketikihda pilawa, ketin kalahngan sene Koht. Kalahngan en komwi Sises Kristus. Koht Sises, Koht Sises, Koht Sises, sansal mwohmwi sarawi, ni duwen sapwellime limpoak, se kasamwo rahnwet, kalahngan en komwi. Ale, tungoal en Krais, ola, pwehki tungoal, en wia met,